Kemanghu meme api Johnny Keklang. Ansi neli theklonglo, nangpi api ejon talo pen arlulo. Labangso api anu hong kep lapen aphu throksi do. Anu ahongtin along isi isi phu kekup avaikang lapen aphutin athak Arnam aphan kepinrem amen do. La neli ketheklong anangpi api ke bongkrui nangnaklo. Akengpak ke hokvam akengpak nangnak. Lapen angho ke hingho angho nangnaklo. Hala chehangthepi labangso anampi api aphan amethang ajakong, amethang anghoi lapen akam kethepilo. Aphu isi abang ke kithi nangji lason areng amek longlo. Bonta labangso amek medetlo. Pirthe adang an manghu prongsi labangso api aphi phi dunhurlo. Halatum chehangthepi aphan ingduk ardomlo. Pima alangli hala nampi api aphan kam ajakong pilo. Halatum nampi api aphan ta ingduk ardomsi pulo. La nampi api ason thakthak matsi doma, matsi lapen ron chedan unjima? Lam kangtang pen kechepindak iji, Arnam aphan kepinrem iji angho la nampi aphan pidetlo. Lapen chiklo jon 42 an aning kehang aling keklemji ajakong la aphan pidetlo. La Arnam aphan, alangli men aphan, alangli kedo adim aphan lapen sining athak kedo atum an aphan kepinremjisi angho chingpulo. La Arnam amonit atum pen ron kechedanji lapen halatum aphan kehaiji avarsai longlo. Lapen la akurtin, akhaitin, alamtin lapen adettin aphuthak ajakong ta pilo. Pirthe kepinchong aphrang pen chethe abohi along amen ketoktang atum pen apar pirthe athak kedo amonit atum an labangso anampi api aphan ingduk ardomji. Labangso achethe abohi ahemphu ke kethutang abirisak aso helo. Tangte ano kedo abang parjunang. Mane abang aphan jongsi kenepchek nangji do tangte alangliphan nepchekji. Mane abang jongsi nokjir pen kethi nangji do tangte alangli nokjir pen thivekji. Lasi Arnam amonit atum ke chechak thek ajakong pen lapen kekroi thirklong pen do nangji. Ansi neli longle pen nangkebar akaprek anampi api theklonglo. Labangso api ke birisak aso ason thakthak anu hongni do lapen chehangthepi ason thakthak lam ningjelo. Aphrang anampi api ajakong an longsi angnosi labangso api kadokave klemlo. Lake pirthe lapen pirthe athak kedo atum an aphan hala aphrang anampi api atheke kithi nangji areng amek longlo. Seta kemedet api abang aphan pardomlo. La aphi anampi api bidi jutdet angthek kethe haihai paklanglo. Lapen kadokave amonit angnosi sining pen pirthe athak me nangpahirlo. Lapen hala aphrang anampi api angno angthek haihai kepaklangji ajakong longsi lapen angthek haihai paklangsi pirthe athak kedo amonit atum an aphan pamanghulo. Labangso api halabangso amonit atum aphan pulo. Hala nokjir pen ajok areng amek kelong seta kereng-etlang anampi api a-arjan selamnon. La aphi anampi api abang aphrang anampi api a-arjan aphan chethe kepiji ajakong longlo. Lasi hala nampi api a-arjan ta ningje theklo. Lapen hala bangso a-arjan aphan kardomde atum an aphan pachi theklo. Labangso api bihek lapen thedung, amonit keplang-o lapen keboidet, ban lapen ban kalidet kadokave atum aphan ari ar-e along kalite atehang athak angthek pachebi toilo. Badu amonit seta labangso angthek atheke halabangso api amen kalite amen anambor avete namlongle kalite jorlongledetlo. Labangso alam kechiniji te gyan do nangji. Kechini ajakong kedo atum an ha nampi api anambor lakhanon. Pima lake monit anambor lo. Labangso anambor ke 666 helo. Amen.